Kampung Melayu, tagih pajak susah maupun miskin. Iya, Bang. Tapi udah 1 tahun dia nggak pernah setoran kepada gua. Oh, jadi yang orang dipercaya sama abang Mandor Bonying sekarang nggak pernah setoran pajak? Iya. Abang yang malu dapat teguran dari tuan tanah. Nah, sekarang kita ke rumah Mandor Bonying. Kapan waktu? Sekarang. John, ayo Kak. Ayo. Si Kilap, anak Bayur, Bayur Ropak, jadi guru. Guru apa itu? Guru ngaji, guru pukul, segala ilmu. Cuma hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Sulawesi aja itu mandarita. Bini gua mampus. Ya. Bini? Iya. Bini mati? Mati. Yang namanya siapa? Sesina. Sakit apa itu? Nggak tahu, kelengkengan gua bawa ke rumah sakit. Iya. Sampai di rumah sakit rupanya diperiksa udah nggak ada napasnya. Oh, terus? Nggak tahu, kata dokter kena flu babi. Ada flu babi. Masa iya bini gua nggak deketin babi? Iya. Mati udah. Mati. Gua bawa pulang, gua nggak kubur, gua lempar aja di kali. Biar gue dimakan ikan sapus-sapus. Nggak dapet anak. Kayak gitu juga punya anak satu. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Waduh. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke kampung Melayu aja keder lu. Iya. Oh, di Belanda. Oh, ngambil iya. S1. Ngambil S1. Iya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Cincau kali. Cakep anak gua. Oh, udah pasti ngambil ke bapak mah tinggi. Barang dilancongin bawa sepeda gue injak-injak. Siapa itu berani-beranian anak? Gak tahu, anak jagoan lancong bawa sepeda. Waduh. Mana kakinya rada iyet lah. Anak. Iya. Ngomong-ngomong namanya siapa? Anak gua. Iya. Waktu emaknya bunting 7 bulan, ya. Iya. Temen sama Emeng. Oh. Jadi gua namain si Anggora. Si Anggora mah kucing luar negeri. Biar. Nah, iya nggak apa-apa si Anggora. Waduh, bener. Nong Anggora. Waduh, benar Anggora. Udah jangan nangis aja, emaknya udah mati, jangan ditangisin. Iyalah. Ntar babak kawin lagi sama orang babakan asem. Tuh. Emang bapak masih laku? Ya, bapak menong kayak emas 24 karat. Bener. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Dibeli aja. Kan babanya nahan. Tuh. Kemarin bapak ada yang demen dibelimbing. Tuh. Putih orangnya. Aduh. Ngan tetenya 12. Ya. Itu apaan, Mak? Babinya kok dencong, orang gak ada. Masa iya gua demen babi? Ngapain di dalam? Mama. Hmm? Pakaian Nong belum ada yang kering, Ma. Kehujanan? Iya, Mama. Ya, anak rada idiot ini anak. Kemarin gue cek putus 2 katanya sarafnya. Gue sambung lagi sama kabel listrik. Lo baju lo basah semua? Iya. Ini sempak Nong nggak ada yang kering. Ay, nggak pakai sempak lo? Enggak. Ay. Kenapa ngurut dada? Anak gua nggak pakai sempak. Tadi bahasa sempak, lu nggak pakai sempak sekarang. Masa, Bang? Coke babaliet. Kasih nih lihat nih. Udah jangan nangis. Mama, Mak, kan ini tanggal 17 Agustus, Bang. Iya. Ditagih patungan buat lomba, Bang. Lomba apa lu? Lomba apa itu tadi? Gua juga lomba kemarin. Hah? Lomba apa, Pak? Nggak tahu lombanya niup sih. Niup apa, Pak? Gila, gua suruh niup bool. Tahu lomba apa itu suruh niup. Barang gua kesono ada yang lagi nungging. Niup balon ada juga. Nggak tahu gua mau bool. Setan bener. Jangan-jangan lomba begitu jangan diikutin. Nanti muka lu belepot. Bayar lo, Bang. Kenapa? Bayar duitnya buat patungan, Bang. Patungan mana duitnya nggak ada? Di sekolahan ditagihnya, Bang. Udah berebut bangku gua kemarin. Yang nggak dapet bangku nyelip aja di deket WC. Sekolah sekarang sama sekolahan berebut bangku kalau pertama masuk. Buset, gua pakai jepit sama bangku. Jangan-janganan. Anak gua kalau sekolah kalau pinter jadi apa nih? Oh, bangsa jadi camat nih. Nggak pantes. Lurah. Nggak pantes. Lah, habis jadinya apa? Anak gua paling rendah jadi angsip. Kok ansip, Pak? Ansip itu jangan dianggap rendah. Kenapa tuh? Ansip itu menjembatani masyarakat ke pemerintah. Wah, iya, Bon. Orang kebakaran ansip disalahin. Iya, orang kebanjiran ansip disalahin. Giliran aja ngukur tanah. Diajak? Enggak. Makanya gua berhenti jadi angsip, kebakaran gua, kebanjiran gua. Giliran ngukur tanah gua ditinggal. Sepatu gua lepas sama ban kopel. Itu udah pas saya udahan aja jadi angsip. Giliran ngukur tanah gua nggak diajak. Makanya hargain tuh angsip, dia lah yang menjembatani masyarakat ke pemerintah. Ya, Mbak. Orang kawin kagak nikah angsip disalahin. Padahal mah anaknya yang bandel. Orang melancong pulang jam 11 biarin aja atuh bunting anaknya. Iya, Pak. Jangan, hah? Terus, Nong, jadi apa, Pak? Bagusnya, Pak? Lu belajar. Biarpun bapak nggak punya susah. Ya. Belajar penting. Pak, mendingan Nong masukin pesantren, Pak. Nah, ini anak perempuan baru. Pesantren jadi jurusannya menjurus ke agama. Iya, Pak. Oh, yang begini nih. Badua di atas ban. Ya. Badua di bawah bin. Nah. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambah sama sabun. Dasar jago. Itu ngaji apa? Bapak ngaji di mana sih? Nggak tahu, kamu orang bun doang ingatnya. Udah mendingan di mana? Jadi pesantren kalong apa pesantren yang pakai nginep? No? Yang nginep, Bang, nggak pulang-pulang. Kalau pesantren kalong mah pergi pagi, pergi sore, pulang pagi. Iya. Itu namanya pesantren kalong. Kalau nginep namanya pesantren beneran. Nah, itu bener. Anak perempuan cakep nih. Kira-kira di mana pesantrennya bagus? Oh, zaman sekarang banyak. Oh. Di Dadap, Cengin, tuh. Pondok Jagung, Gilimiring ada. Yang lampunya kelip-kelip. Nah, itu tahu. Waduh, jangan dong. Kenapa, Mbak? Itu bukan pesantren. Habis? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Iya, sekarang udah digusur di Kalijodo mah, biarin dirasain. Mbak. Tapi kan katanya itu meluruskan yang tidak lurus, Pak. Apanya? Itu pesantrennya. Iya, itu kan mengajarkan segalanya. Iya, Pak. Gue mau ngomong, jadi kalau nggak atu-atu nggak enak. Bener. Jadi ngajarin itu ngajarin supaya lurus. Supaya lurus. Biar tadinya bengkok jadi lurus. Nah, ini anak udah pinter nih anak. Gua gamparin loh. Kan pesantren katanya, Bang. Tadi yang bengkok yang mana? Jalannya bengkok, dilurusin begitu, Bang. Oh, soal jalan. Iya. Yang aturan dia lari ke judi mabok. Iya. Jadi dia lurus. Lurus. Belajar. Bagus juga tapi ini anak. Ih, bener. Emang bapak pikirannya kemana? Iya, tapi kata gua mah orang pesantrennya di Kalijodo apa gimana? Ya, iya Pak, iya Pak. Dan Nong nggak mau pesantren ke situ Pak. Gimana lo maunya? Nong pengen langsung usaha aja Pak. Nah, bagus nih anak perempuan. Bener juga membantu ini. Bantu orang tua. Usaha apa Nong? Enak, dapat duit banyak, makanannya banyak Pak. Nah. Jadi biduan aja Bang. Nah, bener, bener. Biduan yang kayak bagaimana? Ya seni itu mah biduan mah disawer. Dapat Oh, yang suka nyanyi. Nyanyi, iya bener. Wih, najis. Dah, apa? Nggak mau gua punya anak jadi biduan. Lah, Apaan biduan tukang ngambilin duit orang? Duit aki-aki dong mau mampus diambil. Tetangga gua demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Asal demen, asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan. Sama bininya. Sama bininya berantem, pagarnya apa pada jeblak. Jangan-jangan biduan anggap aja perampok secara halus. Iya, Bang. Mana pacarnya banyak. Yang di Semanan, yang di Puri, mana? Jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih emang nih. Emang kalau dongdot sama biduan lain Pak? Lain, kalau biduan main yang soek mulut atas. Oh, Yang ini Pak. ditunjuk lagi tuh. Kalau dongdot Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada, bari ngekes. Oh, mati kali ya. Kata gua mau mati. Iya. Nggak tahu barang gua colek, kata dia ngeunah. Atau mau orang Bogor rupanya itu. Jangan-jangan. Ya Pak. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Kata saya memang begini Bang Kilat. Ada apa coba? Perempuan mah udah di rumah aja, kasih modal dagang biar dia dagang. Oh. Dagang. Dagang gua nggak kasih, modalnya nggak ada. Ih, pokoknya dia bisa ini modalnya sedikit, aku untungnya gede. Dagang mau dong? Boleh Pak. Boleh. Tapi yang rapi dagangnya. Nong dikasih tahu sama temen Nong. Suruh dagang kacang basah Pak. Dagang kacang basah? Iya. Emang kacang ada berapa rupa? Ada 3 jenis. Kan yang gua makan berada garing. Kacang garing, kacang kering, kacang basah, kacang demek nih yang mahal, kacang demek. Nih. Iya. Jadi yang mau didagangin kacang apa Nong? Yang basah Pak. Kacang basah? Iya. Eh jangan Nong. Kenapa? Kalau lu dagang kacang basah, jangan dijual sama orang. Mendingan bapak yang bayarin. Gua geragot tuh kacang. Emang masih doyan. Jadi. Pokoknya anak eta. Belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya Pak? Enggak, kebo-kebo. Iya Pak. Kemari. Diajarin apa nih anak? Pukul. Lah, anak perempuan diajarin pukul. Perempuan buat jaga diri. Siapa tahu dia di jalan diganggu. Iya, iya. Namanya orang. Iya, Bang. Oh, lu lihat melotot mata lo. Lihatin nih. Iya, Pak. Melotot. Iya, Pak. Oh, jurus Bapak. Tuh, lu lihatin. Bapak belajar jurus 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Enak ketemu gurih. Enak uduk mah ada daun salamnya. Oh, daun salam dimakan? Enggak, hanya makan daun salam orang peak namanya.